بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 12-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, шен ах эскарций Иракера Шам-махка сехьавалар. Шам-махка ша схьакхачарций Халида тӀеман белхаш дӀадолийра. Вай хьеха ма-дарра, Самава олуш йолу гӀамар аренашкахула 500 километр беха хала кхераме некъ беш схьакхаьчна вара Халид шен эскарций Шам-махка. Амма ша схьакхачарций садоӀар доцуш тӀеман белхаш дӀадолийра цо. Уггаре хьалха Арак олуш йолу гӀалана тӀелетира иза. АллахӀан пурбанца и гӀала схьаяьккхира цо. ТӀаккха Тадмур олуш йолу гӀалана тӀелетира иза. Амма Тадмур гӀалахьа керист наха хаза нехан санна чӀогӀа дуьхьало йира Халидан. И гӀала схьа ца яккхалуш ша хьевелча, цу гӀаларчу нахе кехат дахьийтира цо. Элира цо: «والله لو كنتم في السحاب لاستنزلناكم إلينا ولظهرنا عليكم». ВаллахӀи, шу мархаш тӀехь хилча а, тхаьш долччий шу вахьа а диссийна, шуна тӀехь толам боккхур ма бара оха, тӀаккха а шу эшор ма дара оха аьлла. Цул тӀаьхьа и гӀала Ӏадда а йитина, кхечу гӀалана тӀелатар дан новкъа велира иза. Ша новкъа валале юха а кехат дахьийтира цо цу гӀалахь болчу нахе. Элира цо: «ВаллахӀи, кху гӀала со юха вагӀахь, тӀаккха а аша суна кху гӀалан неӀарш дӀа а ца ястахьа, шу болу тӀемалой хӀаллакбер ма бу ас, шу зударий а, бераш а йисардер ма ду ас», аьлла. ТӀаккха АллахӀа шайн дегнаш чу кхерам а тесна, цу гӀалан коьртехь болу нах а вовшех дагабевлира. Дагабевллачул тӀаьхьа сацам бира цара Халидаца джизйат тӀехь барт бан. Иштта Халид юха а вирзина, цаьрца джизйат тӀехь барт бира. Цул тӀаьхьа Ал-Къарьятайн олуш йолу гӀалана тӀелатар дира цо. АллахӀан пурбанца и гӀала схьаяьккхира цо. Цул тӀаьхьа Хьавварин олуш йолу гӀалана тӀелатар дира цо. Ткъа румхоша Хьавварин гӀала ларъян шиъ тоба яийтира. Хьалхара йолу тоба БаӀалбак олуш йолу гӀалара яийтира цара. ШозлагӀа йолу тоба Бусра олуш йолу гӀалара яийтира цара. Цу шиннех хӀора тобанна юккъехь а 2000 тӀемало вара. ТӀаккха Халида, радияллаху Ӏанху, шен тӀемалош юккъара уггаре буьрса волуш волу 200 тӀемало схьахаьржира. Цу 200 тӀемалочуьнций уггаре хьалха БаӀалбак олуш йолу гӀалара йогӀуш йолчу тобанна дуьхьал вахара иза. Цу тобанна цӀеххьашха тӀелатар дина, и тоба эшийра цо. Цул тӀаьхьа Хьавварин олуш йолу гӀалана го баьккхина схьа а веана, Бусра олуш йолу гӀалара йогӀуш йолу тобанна тӀелатар дира цо. И тоба а АллахӀан пурбанца эшийра цо. Иштта 200 тӀемалочуьнца цхьана дийнахь тӀаьхьий, хьалхий шина тӀамехьа румхойн ши тоба эшийра цо. Вай ма-аллара, цаьршиннех хӀора тоба а 2000 тӀемало юккъехь волуш яра. Цул тӀаьхьа Хьавварин гӀалана го бина лаьтташ долу шен эскарна тӀе юхавеара иза. ТӀаккха Хьавварин гӀалара доккха эскар араделира бусулбачу нахана дуьхьал. Бусулбанех эскарелла а дуккха а сов дара и эскар. ТӀаккха тӀом дӀаболабалале, румхоша шайн куьйгалхойха уггаре буьрсаниг, уггаре майраниг, уггаре чӀогӀа ву аьлла шайна хеташ верг араваьккхира, бусулба нахеха цхьаьнца и латийтархьама. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, ша аравелира цунна дуьхьал лата. Цуьнций лата чу-чу воьдушехьа, Халида цхьаза тур тоьхна, ах юьхь дӀаяьккхира цуьнан. Иштта дакъа хилла вахьа вуьйжира иза. Иза вахьа вожарца румхойн дог-ойланаш а юьйхира. Иштта бусулбачу наха Хьавварин олуш йолу гӀалахьа боккха толам баьккхира. Цул тӀаьхьа Марадж РахӀитӀ олуш йолу гӀалана тӀелатар дира цо. Цу гӀалахь а АллахӀан пурбанца толам баьккхира цо. Халида Шам-махка схьаварций тӀаьхьий-хьалхий даьхна долу толамаш вайна гойту, Халид бекъа цӀена шен ницкъаца я декъа цӀена шен хьекъалца тӀом беш къонах воций, амма Ӏаламийн Дела волчу АллахӀа шена гӀо деш къонах ву иза. АллахӀаца йолу юкъаметтиг шен чӀогӀа йолуш къонах ву иза. Цундела АллахӀа цуьнан массо а тӀемашкахьа гӀо а дина цунна. Иштта и толамаш а дохуша, схьавогӀуша, Халид Димашкъ-гӀалана тӀекхечира. Шам-махкан коьрта гӀалана тӀекхечира иза. Цу гӀалан йистехьа цхьана мозгӀар хӀусам уллехь сецира иза. ТӀаккха и мозгӀар ара а ваьлла, Халид чӀогӀа лерам бина, сий дина тӀелецира цо. Бусулбачу нехан эскарна даар, малар, дуккха а совгӀаташ дира цо. И шадерг цо хӀунда динера аьлча, бусулбачу нахера шена кхерамазалла езаш вара иза. Кхано бусулба нах Шам-мохк схьабаккхахь, Димашкъ-гӀала схьаяккхахьа, бусулба нахера шена кхерамазалла езаш вара иза. Цундела бусулба нахана иштта совгӀаташ дина, царна даар а делла, малар а делла, хӀума дира цо. Халида, радияллаху Ӏанху, кхерамазалла елира цу мозгӀарна. Бусулбачу нахана цо дина долу дика, цо бина болу лерам ша бицбер бац, элира цуьнга Халид. ТӀаккха Димашкъ-гӀала йолччохь дукха хье ца луша, Аль-Джабия олуш йолу метте дӀавахара Халид. Димашкъ-гӀала иза Шам-махкахь уггаре чӀогӀа гӀала ю иза, шен кардаш лекха йолуш гӀала ю иза. Цу гӀалахь болу румхойн ницкъ тӀех сов бу. Цундела цу гӀалана тӀелатар ца дира Халид. Амма бусулба нехан эскарш цӀийний вовшах кхетархьама, Аль-Джабия олуш йолу метте дӀавахара иза. Аль-Джабия олуш йолу меттехьа бусулба нехан эскарш цӀийний вовшах кхийтира иза. Цигахьа Абу Ӏубайдатера долу бусулба нехан эскарийн куьйгалла схьаийцира цо. Цул тӀаьхьа Халида бусулба нехан эскаршкара чӀогӀа бехк баьккхира. ВорхӀ бутт чохьа румхошца цӀийний боккхачу цхьана тӀамехь чуьчча а ца доьлхуш хӀунда Ӏийна шу аьлла. ТӀаккха шен эскарш вовшах а тоьхна, румхошна дуьхьала даккхий тӀемаш дӀадоло кечам бан волавелира иза. Бусра олуш йолу гӀала хаьржира цо, даккхийчу тӀамехха дуьххьарлера тӀом цигахь бан. Бусра гӀала цо харжаран масийтта бахьана дара. Уггаре хьалхара долу бахьана, Шам къилбехьа йолуш йолу гӀаланех уггаре чӀогӀа гӀала ю иза. Мадинатера схьавогӀуш верг шена тӀе нислуш йолу гӀаланехха уггаре чӀогӀа гӀала ю иза. Цундела бусулбачу нахана Мадинатера гӀо дагӀахь а, и догӀуш долу гӀо маьрша хилийта, кхерамаза хилийта, Бусра олуш йолу гӀала схьаяккха лиира цунна. ШозлагӀа, Бусра гӀала румхоша еза лоруш, сийлахь лоруш гӀала ю. Цу гӀалахьа масийтта килса а хилла церан. Цундела цара чӀогӀа езъеш гӀала ю иза. Ткъа бусулба наха и гӀала схьаяккхахьа, церан дог-ойла юхур ю, южур ю. КхозлагӀа, вай хьаха ма-дарра, дукха хан йоццуша Халида, радияллаху Ӏанху, Бусра гӀалара еана йолу 2000 тӀемало юккъехь волу тоба 200 тӀемалочуьнца цӀийний эшийна. Цхьа а шеко яц цу тӀеман хабар Бусра гӀалахь болчу нахе дӀакхаьчча хилар тӀехь. Ткъа цу хабаро дог-ойла йохийна хир ю церан, дегнаш чу кхерам бижийна хир бу церан, цундела бусулбачу нахана атта хир ю Бусра гӀала схьаяккха. Иштта и бахьанаш долуша, дуьххьара даккхийчу тӀамехха тӀом дӀаболо Бусра гӀала хаьржира Халид. ТӀаккха шен эскаршца цӀийна вахана, йиъ агӀор Бусра гӀала юкъайоьллира цо. ТӀаккха Бусра гӀалара эскар араделира бусулбачу нахана дуьхьал тӀом бан, 5000 тӀемало аравелира. Ткъа Халида, радияллаху Ӏанху, шен эскар юккъара 1500 къонах схьакъастийра. Ша схьакъастийна йолу цу тобанна коьрте а хӀоьттина, румхойн эскаршна чу хьаьдира иза. Бусулбачу нахе мохь тухуш элира цо: «يا أهل الإسلام, хӀай исламан охӀла, الشدة الشدة, чӀогӀа хилалаш цаьрца, чӀогӀа хилалаш цаьрца, احملوا عليهم رحمكم الله, АллахӀа шайх къинхетам бараш тӀелата царна, فإن أنتم قاتلتموهم محتسبين الأجر عند الله, нагахь аша цаьрца тӀом бахь, АллахӀера йолий са а туьйсуш, والله ما صبروا لكم لحظة, валлахӀи, цхьа кӀезиг йолу ханна а шуна дуьхьал сатохалур ма дац цаьрга, оьшур ма бу уьш». Халида шен къамелехь билгалйоккху вайна толаман къайле, толаман бахьанаш билгалдоху вайна цо. Шаьш беш болу тӀамехь АллахӀера йолий бай са ма тисса боху цо. ХӀонсий са ма тисса, латтане са ма тисса, даьхнийга са ма тисса, дуьненан бахамеха цхьанний хӀуманга са ма тисса. Нагахь санна еккъа цӀена АллахӀера ял хиларе са а туьйсуш, аша тӀом бахьа, АллахӀа толам лур бу шуна боху цо. Иштта бусулбачу нахана хьехар деш Халид, радияллаху Ӏанху, румхойн эскаршца цӀийна чу вахара. АллахӀа шен пурбанца бусулбачу нахана боккха толам белира цигахь. Цул тӀаьхьа Къайс ибн Аби Хьазим олуш волу табиӀинех волу цхьана къонахчо элира: Халид, радияллаху Ӏанху, цигахь динарг шена гинчу хенахь, 5000 тӀемалочуьнца цӀийний 1500 тӀемалочуьнца чуьчча а вахана, цо цигахь толам боккхуш шена гинчу хенахь элира цо: «وكنا نعلم أن الكثير من المشركين والقليل عند خالد سواء». Тхо хууш ма дара, мушрик нахех дукха берш а, кӀезиг берш а Халидан гергахь цхьатерра буй. «فلم يكن يملأ صدره منهم شيء أبدا». Цу мушрик нахеха Халид дог дузош цӀеллиг цӀа а цхьа а хӀума дан а ма дацара. И мушрик нах мел дукха хилча а, уьш мел къиза хилча а, церан ницкъаш мел тӀех сов хилча а, Халид дег чу кхерам бижоша, цареха цхьа а хӀума дан а ма дацара аьлла, иштта дешнаш элира цо. Иштта Бусра гӀалара эскар бусулба нах эшадарца, цу гӀалахь болчу керстанех ницкъ гӀелбелира. ТӀаккха бусулба нахаца джизйат тӀехь барт бан реза а хилира уьш. ТӀаккха бусулба нах цаьрца джизйат тӀехь барт бира РабиӀул-Аввал олуш болу бетта чохь, 13-гӀа хиджри шарахь. Ткъа бусулба нах керста нахера йоккхуш йолу джизйат, малх балийна Ӏилманчаша а, царна тӀехь бозуш болу бусулба бу шаьш бохуша, церан ойланашца ийман дуьллуш болу наха а, исламан массо а мостагӀаша а чӀогӀа юьйцуш ю. Бусулба нахана эхь хетийта гӀерташа, бусулба нахана юьхь-дуьхьал етта цара иза. И джизйат бахьана долуш бусулба дин Ӏиттарш йо цара. Бусулба наха шайн куьйгаллехь бехаш болу керста нахана деш доккха зулам а, зе а ду иза боху цара. Цундела цхьа жиммала джизйат хьахош совцур ду вай. Баккъалла а бусулба нах керста нахана деш зулам, зе дуй те иза, я бусулба нах керста нахех беш боккха къинхетам бу те иза? Уггаре хьалха бусулба наха шайна тӀе джизйат йожийна болу и керста нах. Юьхьенца дуьйна бусулба наха шайца тӀом бан хьакъ хилла керста нах бу уьш. Дуьххьара бусулбанех геланчаш байина цара, бусулбанех хьехамчаш байина цара. Цундела бусулба наха цаьрца тӀом бан шайн эскарш арадаьхна. Ткъа бусулбанех эскарш цаьрца тӀом бан даханчул тӀаьхьа, цара аьлча, тӀом бан ца лаьа тхуна, джизйат яла реза ду тхо. Бусулба наха юьхьенца дуьйна и керста нах шайца тӀом бан безаш хиллехь а, цаьргара джизйат схьа а оьций, тӀамах кӀелхьарбоху уьш. Цундела бусулба наха цаьрца тӀом ца беш, цаьргара джизйат эцар царна деш гӀуллакх ду. ШозлагӀа, джизйат иза тоьллачунний я эшначунний юкъахь хуьлуш барт бу. Цхьатерра болу шина ницкъан юкъахь хуьлуш барт бац иза. Я цхьатерра таронаш йолуш, аьттонаш болуш, ницкъ болуш йолу шина пачхьалкхан юкъахь хуьлуш барт бац иза. Амма тоьлла болу бусулбачу наханий я эшна болу керста наханий юкъахь хуьлуш барт бу иза. Цундела бусулба наха шаьш тоьлла хиларе терра джизйат йоккху цаьргара. Массо а заман чохь а, массо а меттехь а, гуттара а шен бехкамаш хӀиттош верг тоьлларг ву. Ша бохург чекхдоккхуш верг тоьлларг ву, эшнарг вац. Ткъа шаьш эшийначаьрца бусулбачу наха санна дика, хаза лераме юкъаметтиг лелош цхьаьллиг цхьа къам хилла а дац. ДӀаяхана йолу заманашкахь а ца хилла, я вай заманашкахь а дан а дац. Толам баьккхинчара эшначаьрца лелош йолу юкъаметтиган масалш вай тарихехь лехча, чӀогӀа тамашийна эрча масалш карадо вайна. ДӀаяхана йолу шира заманашкара вай масал далийча, Къудс-гӀала схьаяьккхинчу хенахь, Фисбисьян олуш волу румхойн куьйгалхочо, цу гӀалахь жуьгтий го бина юкъабоьхкина цо. Цул тӀаьхьа и жуьгтий тобанашка бекъа а бекъна, тоьлла йолу тоба ша дийна юьтур ю аьлла, и жуьгтий вовшах летийтина цо. ТӀаккха жуьгтий дахар дезаш къам шаьш хиларе терра, и дахар муха далахь а, вовшийн летта уьш, вовшийн тӀом бина цара. Иштта ша берш а белла дӀабевлла уьш. Ткъа румхой а уьш вовшийн леташ, цара вовшийн бойуш болу хан чохьа, цаьрга хьежа а хьоьжуш, самукъа а долуш, бела а боьлуш Ӏаш хилла. Румхой шайн йолу тарихехь а иштта къиза, иштта шога, иштта къинхетам боцуш хилла бу шаьш эшийна долу къаьмнашца. Вай заманчуьра масал вай далийча, вовшах кхетта долу ницкъаш хӀун дина Германи шаьш схьаяьккхинчу хенахь? Германи шина декъе екъна цара. Малх балехьа долу дакъа Совет пачхьалкхо схьалаьцна, малх бузехьа долу дакъа Англино, Америко, Францино схьалаьцна. Иштта нехан мохк шина декъе бекъна цара, доьзалш бекъна цара, гергара нах бекъна цара. Цу махкахь массо а хӀума декъа а доькъуш, шина декъе и мохк бекъна цара. Цул тӀаьхьа малх бузехьа долу дакъа кхаа декъе декъна цара, Англиний, Америкиний, Франциний юккъехь. Ткъа французаша шайна кхаьчна долу шайн декъа тӀера эчиг-некъа бухахь долу дечигаш схьа а дохуш, Париже дӀакхоьхьуш хилла, Ӏан тӀехь шайна бохлуш дагорхьама, цхьа а пусар доцуш и мохк иштта хӀаллакбина цара. Дуьненан шозлагӀчу тӀамехь Япони эшначу хенахь, Япони чу дахана долу Американ эскарша хӀун дина? Шаьш Япони чу бахана долу дуьххьарлера 10 дийнахь, цхьаьна кӀоштанахьа 1000 зуда хьийзийна цара. Цул тӀаьхьа цхьа кхечу кӀоштанахь, шаьш схьадаьккхина долу дарбан цӀа чохь 77 зуда хьийзийна цара. Цареха цхьаболуш болу зударий дукха хан йоццуш шайн доьзалш дуьнен чу бевлла а хилла. ТӀаккха а къинхетам ца бина цара царех. Японхоша хӀун дина, шаьш Китай чу баханчу хенахь? Инзаре цӀий Ӏанийна цара. Хаза нехан санна дукха церан зударий хьийзийна цара. Тахана а цхьаьна Китайна дицлуш дац цара эцу хенахь Ӏенийна долу цӀий, эцу хенахь шайн хьийзийна болу зударий. Сербаша хӀун дина Босни шаьш чу баханчу хенахь? Бусалбанех зудареха 50 000 зуда хьийзийна цара. Жуьгташа хӀун дина Палестин шаьш схьаяьккхинчу хенахь? Инзаре чӀогӀа цӀий Ӏанийна цара, инзаре дукха адам хӀаллакдина цара, зударий, бераш, баккхийнаш, цхьаннех къинхетам ца бина цара. Уьш бу-кх толамаш баьхна болу нах, шаьш эшийна долу къаьмнаш тӀехь иштта къизаллаш, иштта боьха мел долу хӀума лелийна цара. Иштта ду хӀокху дуьнен тӀера массо а эскар, хьалха дӀаяхана йолу заманашкахь хилла долу эскарш а, вай заманашкахь долу эскарш а. Амма бусалба нах иштта бац, бусалба нехан эскарш иштта дац. Бусалба наха шаьш эшийна долу къомера джизйат йоккху цара. Тоьллачунний, эшначунний юккъехьа хила тарлуш долу уггаре кӀезиг хӀума ду иза. ТӀаккха а бусалба нахана джизйат тӀехъетта цара. Амма бусалба нахана джизйат тӀехтоха юьхь йолуш нах бац уьш, хӀунда аьлча церан тарих Ӏаьржа ю, бодане ю церан тарих. Адаман дага да а, дага ца да а тарлуш мел долу боьхачу хӀуманех, къизаллех хьалаюьзина ю церан тарих. Цу керист наха оццул чӀогӀа бусалбачу нахана тӀехъетташ йолу оцу джизйат барам мел бу, оцу джизйат бехкамаш хӀун ду? Нагахь санна керист наха бусалба нахана джизйат елча, цу керист нехан мел долу хӀума церан долахь дуьсуш ду. ХӀора шарахь цхьа билгал болу барам ло цара бусалбачу нахана джизйат. И барам цара баларца церан массо а хӀума а церан керахь дуьсуш ду. Церан хӀусамаш, церан латтанаш, церан даьхни, церан бахам, церан массо а хӀума а церан керахь ду-кх. Бусалбачу наха хьедеш дац иза. Цу керист наха шайн Ӏедалшна луш хилла йолу налог а бусалба наха цаьргара йоккхуш йолу джизйател а дуккха а сов хилла. Бусалба наха джизйат йоккхуш яц тӀом бан ницкъ кхочуш волу стагера бен. Берера йоккхуш яц, зудчера йоккхуш яц, воккхачу стагера йоккхуш яц, заьӀап стагера йоккхуш яц, шен килсан чохь Ӏибадат деш Ӏаш волу стагера йоккхуш яц, тӀом бан ницкъ кхочуш волу стагера бен йоккхуш яц иза. Ткъа цу керист стага и джизйат елча, цхьанний тӀамехь дакъалаца дезаш вац иза. Цуьнан мохк хьабаккха, цуьнан мостагӀа тӀевагӀахьа, бусалбачу наха ларвер ву иза. Нагахь санна тӀом бан лаа а лиъна иза аравалахьа, бусалба наха цуьнгара джизйат оьцур яц. Цул сов цо тӀамехь дакъалацарна бусалба наха ял лур ю цунна. Нагахь санна бусалба нахе церан мохка тӀевеана волу мостагӀчух лар ца беллехьа, бусалба наха шаьш схьаэцна хилла йолу джизйат юха а лур ю царна. ХӀокху долу дуьнен тӀехь мичахь ду цу кепара хаза гӀиллакх, цу кепара адамца лерам, къинхетам хилар? Бусалбачу нехан бен дац иза цхьанхьа а. Цхьаболуш болу Ӏелим нахана гергахьа джизйат иза бусалбачу наха луш долу закател а кӀезиг ю. Цхьаболуш болу Ӏелим наха джизйат барам цхьана шар чохь 1 динар бу аьлла билгалбина. Иштта бусалба стага шегахь долу даьхни алсам мел хуьлу, закат алсам лур ду цо. Амма керист стага цуьнгахь мел дукха даьхни далахь а, шарахь 1 динар бен лур дац. Вай хьаха ма-дарра, керист нахех беро, зудчо, воккхачу стаг, килсан чохь Ӏибадат деш волу мозгӀара а джизйат лур яц. Амма бусалба нахеха беро, зудчо, воккхачу стага а, заьӀапчо а, маьждиг чохь Ӏибадат деш, маьждиг чуьра ара ца волуш волчо а, закат бехкамаш цуьнгахь кхочуш хиллехьа, закат лур ду цо. Цул сов цу керист нахех къе болчарна бусалба наха шайн байтул-мал чуьра напха латтадо. Бусалбанех тарихехьа дуккха а керистнех къечарна напха латтийна меттигаш бан а бу. ТӀаккха тӀаьххьара хӀара мажлис дӀаерзош, гӀараваьлла волу кериста тариха Ӏилманчан тешалла хьахор ду вай. Гюстав Лебон бохуш волу. Шен жайни чохь боху цо «Хьадаратул Ӏараб» аьлла, ша цӀе тиллина долу, Ӏаьрбойн цивилизаци аьлла. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьанний къоман гина ма бац, Ӏаьрбой санна къинхетаме а болуш, дика а болуш тӀемалой, я церан дин санна комаьрша а долуш, дика а долуш дин ма ца гина. Иштта тешалла дина Гюстав Лебон бохуш волчо бусулбачу нахана а, ислам динна а. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.